Gli ultimi video Me nemmeno davvero l'ultima lo faccio cazzo dopo mi scimmia porco due c'è una scimmia mi sarei proprio il gorilla king kong minchia peggio ok ok come pure ci sono ok Eliminate i bersagli! Fa il break domazio! Granata a grappolo di poline, siamo in contagio! Col pompa non si scherza, guarda un esporto difficile di sangue, coglione! Coglione! Un minuto! Mi staremmo in un altro! Non mi aspettavo la vita, non c'è una granata. Anche io siamo morto! Dietro! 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 Oh, Oh! Uff, uff, uff! Una uccisa! Uff, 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 uff! Dai, bastardo! No, non ci cascate di sotto! Vim, uff. un punto eeeh minchia sono tutti quanti rinascendono lì dietro la biesta non c'è eeeh si è sorprendente si sta sorprendendo questo è scritto da altri eeeh ok ok come se hai per un altro non ho visto un uomo che è il mio no no la cazzo so occhio c'è uno dietro uuuu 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 su un ucchio è uno di là e io provo a prender via le storie costruisco una barricare e le storie vincone arrivo uuuuh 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 HA uuuuh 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 attenzione canata papo canata papolo disponibile canata papolo canata papolo canata papolo disponibile uuuuh uuuuh ma sta un cazzo in culo appoggiamento sopia un appoggiamento cazzo bella tutte e due uuuuh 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 uuuuuh uuuuh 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 no so ne prendiamo un altro porco 2 te lo trovo a te te lo trovo a te per te lo trovo a tacco cazzo buongiorno un gioco tico di nuovo ho visto poco culo oberto vai cazzo in culo la prasa pericolo il bruccio il culo brucio il culo ti brucio il culo qui non fa cazzo qui non fa cazzo c'è un altro c'è un altro no mi prenderai mai no mi prenderai mai ah non mi scappano what the fuck devo pigliare subito il culo l'aprovigionamento cazzo no cosa ho fatto ma che cazzo ho fatto vabbè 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 34 se ho fatto più io ci sia un cacchio che è in trippo aspetta ma che sì vabbè